Merhaba, ben 10 yıldır uyku apnesi ve horlama sıkıntım vardı. CPAP cihazı kullandım ama ilk test aşamasında CPAP cihazını kullanmaktan vazgeçtim. Çok zorladı beni ve internet üzerinden dent kurup araştırmam sonucu internet üzerinden tanıştım. Ve buraya geldim, Turul Bey'le ağız protezini kullanmama karar verdik. Ve şu an ağız protezi gayet iyi. Uyku apnesi sorunum ve horlama sorunum giderildi. Kendimi çok iyi hissediyorum.